Kedamtang Matijong niphai 28 arni porphai 12 ra minute 30 apor malom menmen pressure stroke pen ajok keso batpiksi Diphu Medical College and Hospital along an asangtet jutkoklo. Karlitang Daniel Terang mate Ravan KLNLF along Area Commander arpu dengdun pen khei apharman risim kangtang otsi penang an aningkan Hemprek aphan chesongponlo. KLNLF asong atum sorkar pen chingkisi kedamtang ningkan 10 aphrang ceasefire ensi alangli jokta Rongbin aklam Diphu alongsi boha chiridunlo. Lapuson apor ahut alangli pressure stroke kebatpik ajok alangliphan Diphu Medical College and Hospital along an pon pen hadak amat asangtet jutkoklo. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan, neli ahin pen isi ningtu abirta si kepiji ning ha, athe ke isi tarik 28 arni KLNLF along Area Commander barim song along kedo ahut ke Ravan pusi pu, lapen alangli Dolamara, Bagori, Rongmongve la kadokave Area Commander lo, alangli halabangso arni menmen kesodet pen apot hospital pon pusitame alangli apran abang avedetlo. Lasi pini alangliphan longle kepanglurji arni ananglelo. Lasi ladak ongdung atum alangliphan kepajutsi arni kachepadidi aphansi vanglo. Lasi alangli langdamlo pulote Karbi Anglong along Hemprek aphan kachesong along helik or song pen alangli inut kangtang kring abanglo. Lapen non hong vangdet sitame alanglitum ako lasonsi KLNLF a Welfare Society lapen Karbi Ex Revolutionary United Forum along tame member asonsi dodunbom. Lasi Karbi akhei atum aphan jasemet beha ahin kepachingthur ta langdamlo pulote alangtum isi akachesong pensi non dak langdamlo Dolamara angkang tame Karbi akhei atum beha ahin nat kechingthur ponlo. Alangli bang arpum atumi songklem barim atum Diphu pen vansi amethang ahem Dolamara along an nangthondunlo. Pini alangli longle kepanglur ahut ongdung atum nangchetongdunsi ningduk amekkri pen kachepadipon. Juji ning hang lalo, la alangli Terang saho kopi koson pensi alangli kachevoiji lo, konsol alam alam than chini. Ahokpet abang ke pura clear chinine setame, la immediate cause abang ke la pressure stroke pensi alangliphan mane pulo pareng un-edetlo pusi kajulong, lasi alangliphan Diphu Medical College along van sitame ponlo, sitame pakelanglo, alangli chethe avedetlo, lasi pini apor ilitum alangliphan longle panglurji si dak chingrumlo. Alangli kereng un ahut Hemprek kehang aphan hele kaman ke-ot pensi kachesong pu labangso alam ke ahok. Oh, laso alam abang ke ahoklo. Alangli ningkan abang chetengnedetlo sitame alangliphan ilitum kachini cheng abang ke la KLNLF, Karbi Longri National Liberation Front. Labangso asong si alangli dak ilitum lapu Dolamara Malasi Rongmongve laso area commander bon alangli chini ateng abang ke. Lasi halaso pen aphi abang ke non la KLNLF sitame son ceasefire lo, amatsi non abang ke disbanded lo. Arms kadokave sitame avelo, lasi alangli non mainstream alongsi vangthulo, non chini ateng abang ke. Alang bang arpum pini longle kevoi asai Dolamara Town Baptist Fellowship lapen Dipluso Baptist Church atumsi sai pechunpon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.